Чӑваш Ене тӑваттӑмӗш хут Ҫӗнтерӳ пуйӑсӗ килсе ҫитрӗ. Хальхинче куҫса ҫӳрекен музей икӗ кунлӑха Ҫӗмӗрлери чукун ҫул вокзалӗнче чарӑнчӗ. Нежно с морем прощалась, В этот час ты призналась, Что нет любви. Ҫӗмӗрлесем Ҫӗнтерӳ пуйӑсне кӗтсе илме тивӗҫлӗ хатӗрленнӗ. Ҫак музей пирӗн патра чарӑнни питӗ пӗлтерӗшлӗ, терӗҫ пухӑннисем. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчен 11 пин ытла ҫын тухса кайнӑ. Вӗсенчен ҫурри таврӑнайман. Фронта пулӑшассипе ултӑ предприяти ӗҫленӗ. Пӗрремӗш шкулта вара госпиталь йӗркеленӗ пулнӑ. Ҫӗнтерӳ пуйӑсӗ икӗ ҫул каялла ҫула тухнӑ. Ҫак тапхӑрта вӑл Крымран пуҫласа Владивосток таранах ҫитнӗ. Пирӗн шкул ачисем ҫак пуйӑс килнӗшӗн питӗ хавас. Салтаксене мӗнле йывӑр пулнине туса илеҫҫӗ, вӑрҫа ан пултӑр теҫҫӗ. Куҫса ҫӳрекен музей тӑхӑр вакунран тӑрать. Кашнинче вӑрҫӑ ҫулӗсенчи пӗр-пӗр тапхӑра сӑнланӑ. Акӑ кунта пыракансем нимӗҫ фашисчӗсем тапӑннине хальлӗхе пӗлмеҫҫӗ. Хӑйсен ӗмӗт-тӗллевӗсемпе пурӑнаҫҫӗ. Нумай та иртмест, салтаксем фронта тухса каяҫҫӗ. Вакунсенче ҫавӑн пекех ҫапӑҫури, концлагерьти хӑрушӑ самантсене, аманнӑ салтаксене тата ыттине те курма пулать. Эпӗ хам та ҫак вӑрҫӑ тематикине питӗ юрататӑп. Пӗрмаях интересленетӗп. Ҫакӑнта кӗрсе курсассӑн манӑн куҫсем пысӑкланса кайнӑ тесессӗн те юрать пуль. Эпӗ питӗ тӗлӗнтӗм. Ҫыннисем чӑн-чӑнах ман умра ларнӑ пек туйӑнаҫҫӗ. Калама ҫук интереслӗ. Ман шутпа кашни ҫын ҫак поезда кӗрсе курмалла, пӑхмалла и хӑйӗн куҫӗсемпе курмалла. Каласа парсассӑн кӑна пӗлтерме ҫук ун пек, килсе курмалла. Питӗ интереслӗ. Пурте курман вӗт-ха ҫак ҫӗнтерӗве, пурте ҫитеймен, питӗ йывӑр самантсем пулнӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн, хальхи ҫамрӑксен, ҫак пурнӑҫа мӗнле калама, упрамалла и хамӑрӑн историне пӗлсе тӑмалла. Вӑрҫӑ ҫулӗсенчи ку е вӑл тапхӑр ҫинчен Лидия машинист каласа парать. Курава сасӑсемпе тата ҫутӑсемпе вӑйлатнӑран чӑн пурнӑҫри пекех туйӑнать. Питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ курава ҫакланнӑшӑн эпӗ питӗ вот халь те ман сасӑра та, чунра та вот чӗтренсе тӑрать. Питӗ интереслӗ, питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ тата питӗ чӑн пурнӑҫри пек туса кӑтартнӑ ӳкерчӗксем чӑнах та тыткӑнлаҫҫӗ. Халь курав пӗтнӗ хыҫҫӑн хӑш-пӗр ача ачасем атте-аннене илсе килсе кӑтартма пулмасть ҫак япалана тесе ыйтаҫҫӗ. Чӑнах та пирӗн пӗчӗк хулашӑн вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ тесе шутлатӑп. Кирлӗ ҫакӑн пек куравсем. Унта тата ҫӗнӗ технологисемпе хатӗрленӗ стендсем питӗ нумай вӗт-ха. Халь куҫҫуль тухать даже. Ҫавсем та питӗ интереслентерет вӗсене. Курава татах та килсе курас килет. Хӑйсен вот тӑванӗсене илсе килсе кӑтартасшӑн вӗсем. Ҫӗнтерӳ пуйӑсне Питӗрти художниксен Невский баталист пултарулӑх мастерскойӗ тата Красный квадрат медиаушкӑн йӗркеленӗ. Сергей Лукша администратор каланӑ тӑрӑх, паянхи кун экспозиципе икӗ ҫӗршыв, 17 республика, 172 хула ҫыннисем паллашнӑ. Ҫӗнтерӳ пуйӑсӗн тепӗр чарӑнӑвӗ Владимир облаҫӗнчи Муром хули. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Михаил Солин.